วันนี้มาเป็นผู้แนะนำนะครับในเบื้องต้นให้กับพวกเรา So I'm here to give us some instructions for beginners. คือเนื่องจากว่าการที่เรามาที่นี่เนี่ยนะครับเรามาเพื่อที่จะเรียนรู้หลักการปฏิบัติธรรม So the reason that we came here today, he believes, is so that we can learn the way to practice the Dhamma. ซึ่งการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากนะครับ Practicing Dhamma, there really isn't anything too complicated or difficult. เบื้องต้นง่ายๆก็เพียงแค่ให้เรามาทำความรู้สึกตัวให้เป็นก่อนนะครับ The first thing that we need to do is to learn to become aware. การที่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ความจริงได้นะครับ If we're able to become aware, then we start to be able to learn the truth. พุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนอะไรมากไปกว่าการเรียนรู้ความจริงนะครับ The Buddhism doesn't teach anything more than just learning the truth or reality. ความจริงที่เรียนรู้กันก็ไม่ได้เป็นความจริงที่นอกเหนือไปจากที่กายที่ใจตัวเอง And this learning doesn't happen anywhere other than in one's own body and one's own mind. แล้วก็ความจริงที่จะเรียนรู้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการเห็นว่ากายกับใจตัวเองเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน And the learning the truth aspect is nothing more than learning the truth that the body and mind are impermanent, that they are suffering, and that they are not a self. เพราะนั้นทั้งหมดที่เราจะเรียนกันเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบแค่ตรงนี้เองนะครับ So everything that we are going to learn all occurs within this domain, within this framework. เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือทำยังไงเราถึงจะกลับมารู้สึกอยู่ที่ตัวเองให้ได้ So what we have to learn then is what do we have to do in order to be able to become aware of ourselves. การกลับมารู้สึกอยู่ที่ตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เกิดสภาวะของจิตที่มีความตั้งมั่นขึ้นมา So being able to come back to ourselves and being aware of ourselves is what allows us to gain the observer mind or stable observer. พอจิตเรามีความตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราถึงจะเรียนรู้ความจริงได้ Once the mind becomes a stable observer, then we're able to learn the truth. เพราะนั้นถ้าเราจะฝึกหรือปฏิบัติกันง่ายที่สุดเลยก็คือเราหาวิธีที่จะกลับมารู้สึกตัวเองก่อนนะครับ So the easiest thing to do in the beginning with our Dhamma practice is to find a way to come back to ourselves. เมื่อสมัยก่อนที่ผมจะรู้จักหลวงพ่อประโมทนะครับ In the early years when I first began to know Luang Por Pramote, ผมก็ได้ฝึกปฏิบัติมาพอสมควรนะครับ I had already practiced quite a lot of Dhamma and meditation. แต่การฝึกมาเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงการปฏิบัติที่ถูกต้องได้นะครับ But I hadn't been able to arrive at a practice that I felt was correct. แม้ว่าทุกวันจะรักษาศีลนะครับ Even though every day I would practice morality and keep the moral precepts, ทุกวันจะฝึกทำสมาธิ I would practice meditation every day. อ่านหนังสือฟังธรรมก็เยอะก็เป็นประจำนะครับ I would read Dhamma books and listen to Dhamma talks regularly. แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ถูกนะครับ But I wasn't able to understand correctly. การปฏิบัติช่วงนั้นเนี่ยผมจะเน้นไปที่การนั่งสมาธินะครับ At that time, I was really concentrated on practicing meditation. แต่เป็นการนั่งสมาธิด้วยความเข้าใจผิด But I was sitting in meditation practice in a way that I didn't really understand it. คิดผิดไปว่าศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้นั่งแล้วต้องทำจิตให้มันนิ่งๆเฉยๆ What I incorrectly understood was that I thought that Buddhism teaches
to sit in meditation and make your mind still, and just that. หลงเข้าใจผิดว่าการนั่งนิ่งๆเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่มีความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญญาขึ้นมา I thought that if I was able to sit still and to still my mind and not have any thoughts, then I would gain wisdom. แล้วก็โชคร้ายยิ่งกว่านั้นอีกก็คือนั่งยังไงมันก็ไม่สงบไม่นิ่ง And then there was another problem, which was that it didn't matter how much I sat in meditation, I could never make my mind peaceful or still. จนกระทั่งได้เจอหลวงพ่อประโมทนะครับ And then I met Luang Por Pramote. ท่านก็เมตตาบอกว่าที่ฝึกอยู่เนี่ยผิด And he had the loving kindness to tell me that what I had been practicing was wrong. นะครับ ท่านบอกว่าที่ฝึกอยู่เนี่ยเป็นการฝึกเพราะความอยากนะครับ What I was practicing, he said, was I was practicing with a lot of desire involved. อยากอะไรอยากที่จะพ้นทุกข์ I wanted to be free from suffering. อยากที่จะถึงพระนิพพาน I wanted nirvana. แล้วก็พยายามที่จะฝืนบังคับกดข่มจิตใจตัวเอง And so what I did was I just kept pushing, resisting, controlling myself. เพราะการคิดว่าการกดข่มจิตใจตัวเองควบคุมตัวเองเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้ได้นิพพานขึ้นมา I thought that if I just kept controlling my mind, then one day I would arrive at nirvana, or nirvana would occur for me. ซึ่งทั้งหมดนั้นทำไปด้วยความอยาก All of that I was doing was all about my own desire or wanting. ความอยากเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ But the Buddha says that wanting or desire is the cause of suffering. การที่เราจะพ้นทุกข์ได้เนี่ยเราจะต้องละความอยาก In order to free ourselves from suffering, then we're going to have to figure out a way to eliminate desire. แต่พอเราลงมือปฏิบัติเรากลับปฏิบัติด้วยความอยากซะเองนะครับ But what happened was, when every time I would practice, I would do it filled with desire. วันนั้นแทนที่เราจะพ้นทุกข์เนี่ยกลายเป็นว่าเราทำตัวให้ทุกข์ซะเอง So what I ended up doing was just creating more suffering for myself. วันนั้นเราจะพ้นทุกข์เพราะการทำตามความอยากจึงเป็นไปไม่ได้นะครับ I tried to free myself from suffering by using lots of wanting and desire, and that is impossible. อันนี้คือเป็นสิ่งแรกที่หลวงพ่อประโมทได้แนะนำผมนะครับ This was Luang Por Pramote's first recommendations for me. และท่านก็บอกต่อไปอีกว่าการปฏิบัตินั้นจะต้องใช้วิธีการรู้เอา He told me that in order to be a true practitioner, we have to use the knowing. แต่แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันหมายความว่ายังไง I didn't really understood what he meant at that time. เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปกดข่มจิตใจตัวเองจนเกิดความเครียดสูงนะครับ I had created a lot of stress by controlling myself and forcing way too much. เครียดจนกระทั่งเหมือนกับในหัวเนี่ยมันจะมีก้อนหนักๆอยู่ทั้งหัวเลย I practiced with so much control and so much strain that I actually made my head filled with tension. พอหลวงพ่อบอกว่าให้รู้เอานะครับก็มาหัดสังเกตตัวเองนะครับ So Luang Por Pramote told me instead to start knowing and start becoming the observer of myself. ก็มาเห็นไอ้ก้อนหนักๆเนี่ยมันค่อยๆเบาลง When I started to become the observer, that sort of heavy head filled with tension started to reduce. แต่ด้วยความเคยชินที่ไปบังคับตัวเองไว้เนี่ยมันก็จะกลับไปเครียดเหมือนเดิมอีก It started to reduce, but then because I had a habit of controlling myself so much, the pain would come back. จนผ่านไปสักระยะหนึ่งก็ได้ไปเจอตัวจริงนะครับตอนนั้นที่เจอครั้งแรกเนี่ยคุยกันทางอีเมลยังไม่ได้เจอตัวจริง When he says that
when he first spoke with Venerable Pramote, he must say that this was actually through email. He didn't actually meet him, but he did start this practice and then decided he would go and visit Luang Por. พอไปเจอท่านครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่อบอกว่ายังรู้สึกตัวไม่เป็น The first time he went to see Luang Por took a look at him and said, "You still don't know how to be aware." หลวงพ่อบอกว่าต้องฝึกรู้สึกตัวให้เป็นก่อน You have to practice to become aware of yourself first. ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ารู้สึกตัวมันคืออะไร At that time, I still really didn't understand what being aware was. มีความรู้สึกเพียงแค่ว่าจิตใจตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกโล่งสบายขึ้นมา All I knew that was that the mind felt light and bright. เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจตัวเองได้ชั่วขณะหนึ่ง And I was able for a period to see the changes that went on in my mind and heart. ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าการรู้สึกตัวเนี่ยเป็นการต้องกลับมารู้อยู่ที่ตัวเองเท่านั้น I didn't really even understand yet, though, at that time, that awareness was about coming back to see ourselves. แล้วก็วันนั้นท่านก็สอนให้รู้จักสังเกตตัวเองอยู่สองอย่าง Luang Por recommended that I notice two things about myself. อย่างแรกคือท่านให้หัดสังเกตตัวเองว่าเผลอไป One thing that he asked me to see is to notice when the mind wanders off. อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านให้หัดสังเกตถึงลักษณะของการที่ไปเพ่งจ้องเอาไว้ The other thing he asked me to see was when I started to overfocus or to exercise control. ก็หลังจากที่รู้จักสองสภาวะอันนี้สองอย่างอันนี้นะครับก็หัดสังเกตมาเรื่อยๆ So I learned what these things were, and then I started to practice watching these things working regularly. จนกระทั่งก็เริ่มที่จะกลับมารู้สึกตัวเองได้บ่อยขึ้น And I started to become more and more aware of myself each day. กลับมารู้สึกตัวเองได้จากการสังเกตว่าเมื่อกี้เราเผลอไปสนใจอย่างอื่น I became aware by noticing regularly that the mind had wandered off after it did, becoming interested in something else. อย่างเวลาขับรถไปทำงานนะครับ For example, when driving to work. ขับรถไปเนี่ยใจก็หนีไปคิด When I was driving, the mind would run off and start thinking about something else. พอขับรถผ่านไฟจราจรไฟแดงสัญญาณไฟลืมว่าเมื่อกี้ไฟแดงหรือไฟเขียว I would drive through a traffic intersection, and then I would realize that I forgot if that was just red or if that was green. ก็ตกใจนึกขึ้นมาได้เมื่อกี้เราขาดสติไปแล้วเราลืมตัวไปแล้ว You realize at that moment that, oh, a moment ago there, I didn't have any mindfulness. I forgot about myself. หรือบางครั้งขับรถไปก็จะไปเห็นสาวสวยเดินอยู่ข้างถนน Or I would look out the window while I was driving and see a beautiful lady walking by. ก็ลืมขับรถมัวแต่ไปดูสาวสวยที่ข้างถนนนั่น And I totally forgot about driving the car. All my attention went to the lady. แล้วก็ตกใจนึกขึ้นมาได้เมื่อกี้เราขาดสติไปอีกแล้วลืมตัวไปอีกแล้ว And then after that happened, I would come to and realize that, oh, I forgot about myself once again. หรือแม้กระทั่งทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยนะครับก็จะหัดสังเกตอย่างนี้แล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยเราขาดสติหรือเมื่อกี้เราลืมตัวเองไปแล้ว So no matter what it was that I did, I would start to notice whenever my mind would wander off or leave doing its task. เพราะการขาดสติหรือว่าการลืมตัวเนี่ยมันจะเป็นสภาพที่มันตรงข้ามกับการที่เรารู้สึกตัว So when we lack mindfulness, when we forget about ourselves, that is the opposite of awareness. เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องฝึกให้รู้สึกตัวขึ้นมานะครับ So when we practice, we have to learn to become aware, to make this awareness start to wake up. ไม่ต้องพยายามบังคับตัวเองให้รู้สึกตัวขึ้นมา And we don't have to
use control or exercise force to make this awareness come up. เพียงแค่รู้ว่าเมื่อกี้เราขาดสติไปเมื่อกี้เราลืมตัวไป All we have to know is retrospectively, a moment ago, I was unaware. ถ้ารู้แบบนี้ได้เนี่ยมันจะกลับมามีสติหรือรู้สึกตัวขึ้นอัตโนมัติ If we're able to see that a moment ago my mind was wandering or we were unaware, then awareness or mindfulness will arise on its own automatically. เพราะนั้นอย่าไปคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องทำอะไรเยอะแยะนะ So don't think that there's so much that you have to do when you're practicing the Dhamma. ไม่ต้องทรมานตัวเองก็ได้ You don't have to torture yourself. You really don't. ใช้ชีวิตปกติเหมือนที่เราใช้อยู่ปกติเลยนะครับ Just use your normal everyday life that you regularly have. นะครับแล้วก็เพิ่มการสังเกตตัวเองขึ้นมาเท่านั้นเอง And just start to notice yourself more and more. That's all. เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะกลับมาสังเกตตัวเองได้ So it doesn't matter what it is that we are doing. We're always able to come back and observe ourselves or recognize ourselves.